Bioloogid otsivad dinosauruste luid maal. Ma isegi ei tea. Sellega mis teadlased. Bioloogid. Bioloogid, ma arvan vist, et nii nad võivad kõlada, aga nad vist ei ole niimoodi pea korralda, ma ei usu vist. Rääkida inimestele, mida tuleb teha. Loodusõpetus on see, kui näiteks õpetaja küsib lastelt, et midagi looduse kohta näiteks. Õpetab loodust kõigile. Nad võiksid näiteks nad võivad veel teada, et kui palju neid metsigasi Eestis on ja kas neid võib jahtida või ei või. Ja nii palju, kui mina kuulnud olen, võib neid jahtida küll. Sest ma ei tea, kuskil neid 100 või kuskil oli neid 100 kanti minu arvust. Ma ei tea, 100. 1000 aastat tagasi. Umbes, ma ei tea, 5 miljonit ka on vist või oli. Umbes 1500 aastat tagasi. 1000 aastat tagasi. Miljonites vist oli või oli see isegi, ma ei tea, sajades või. Miljonites või sajades see oli, aga minu arust oli see 5 miljonit aastat tagasi. Geenid on nagu ühelt inimeselt teisele nagu, sellega saad DNA-d nagu võtta. See on nagu ühelt inimeselt läheb teisele ja ei tea, rohkem ma ei oska öelda. Selleks, et teistele rääkida midagi. Geenid. Mina arvan, need on mingid, kui näiteks mingid teadusasja tehtakse, siis ma arvan, neid selle kasutatakse ja niimoodi, et täpselt ei tea, mis asja need on, aga nii ma arvan. See on see, mis autol toob olnud, see tossu välja. Seda ma ei tea, seda ma ei ole kellelgi küsinud. Tavaline mootor töötab õli pealt ja sihukeste erinevate ainete ja hammasrataste pealt. Näiteks automootor, see aitab autot käima panna, kui seda ei oleks, siis ei saaks autot niimoodi ringi sõita kõike. Seal tekivad erinevad plahvatused tänu bensiinile ja see ajabki rattad keerlema. Inimesed õpivad seal tööd. Ülikoolis õpitakse sihukest asju, mis on eluks vajalikud. Nagu näiteks tööd õpitakse, kuidas midagi teha nagu. Seal sa veel ei õpi seda, et kelleks sa saad saada. Seda sa veel õpid. Küsitakse sulle veel erinevad küsimusi, ainult peaaegu samasugused nagu tavalises koolis, ainult palju raskemaid ja niimoodi. Ja siis ülikoolis näiteks, ma ei tea, seal ka vist on mingid, niimoodi tehtakse matasist niimoodi, mingi sajade või niimoodi. Ei tea. Selleks ma pean selle ülikooli läbi tegema, aga seal ma seda veel ei õpi. Selleks ma pean minema põhiülikooli, et seda õppida. Ja teatud põhiülikooli, mitte mingisse suvalisse ülikooli. Põhiülikooli. Teadlane on see inimene, kes katsetab mingeid uusi asju. Teadlane on niisugune inimene, kes uurib igasugu asju ja katsetab nagu niisuguste erinevate ainete ja
gaasidega. teadlane on see, kes uurib asju, aga ta ei leiuta neid, vaid ta otsib just neid, näiteks kas maa alt niimoodi kaevab labidaga või kuskil niimoodi kopaga, kui tal see on niimoodi ja kui ta leiab mingi haruldase asja, siis ta viib selle muuseumisse.